Mae ymchwil diweddar yn dangos bod 1% o'n boblogaeth ni ddim yn manteisio ar gymorth rhag tân sydd ar gael yn rhad ac am ddim. Y bobl ni yn sôn amdanyn nhw fan hyn yw'r bobl sy'n gallu dioddau o broblemau yn ymwneud â iechyd meddwl. Enghraifft, pallu yn y cof mewn pobl hŷn, psychosis, pryder neu unrhyw broblem arall yn ymwneud â iechyd meddwl all effeithio pobl fan hyn yng Nghymru. Mae llawer o bobl yn dioddef o salwch meddwl ac achos ni maen nhw yn gwrthod Cymru tabledi. Mae'r tabledi hyn yn gallu arafu ei hymateb. Mae yn gallu fod yn beryglus, yn wedig mewn tân. Yn anffodus, mae'r pobl mwyaf bregus yn ein gymuned ddim yn gofyn am gymorth ac yna yn anodd i cysylltu gyda. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymio i leihau y nifer o danau yn y sector hwn ac wedi ariannu prosiect partneriaeth arloesol yng Nghymru. Fel rhan o'r prosiect yma, secondiwyd swyddog iechyd meddwl arbenigol o Bwrdd Iechyd Hywel Dda i Wasanaeth Tân ac Achub Canolbarth a Gorllewin Cymru. I swydd bydd sicrhau bod cleifion mor ddiogel a sy'n bosib yn eu cartrefi trwy dderbyn archwiliad diogelwch rhag tân yn y cartre. Mae tystiolaeth yn profi mae rheini sydd wedi derbyn archwiliad diogelwch tân yn y flwyddyn diwethaf ac efo larw mwg gweithredol yn llawer llai tebygol i marw mewn tân. Ar hyn o bryd, y Gwasanaeth Tân sydd yn neud yr archwiliad, ond nawr fe fydd y Gwasanaeth a'r Bwrdd Iechyd yn gallu cynnig hyfforddiant arbenigol i'r staff gofal. Mae hyn yn golygu y bydd y therapydd galwadigaethol, nyrs iechyd meddwl cymunedol, staff cefnogi gofal a gweithiwr cymdeithasol i gyd yn gallu cynnal yr archwiliad diogelwch yma yn y cartre. Mae'n amlwg taw rheini sy'n gofalu am y cleifion sydd ar berthynas agosaf ac felly mewn well sefyllfa i wneud asesiad risg o'r unigolyn a'i cartref ac yna drwy cynllun gofal pasio unrhyw wybodaeth ymlaen i'r Gwasanaeth Tân. Mae Gwasanaeth Tân ac Achub Canolbarth a Gorllewin Cymru a Bwrdd Iechyd Hywel Dda wedi ymrwymo i leihau y risg o farwolaethau ac anafiadau yn y sector yma o'r gymuned. Trwy gynnwys yr archwiliad yng nghenllun gofal y claf, maen nhw'n anelu at leihau y risg o farwolaethau ac anafiadau ymhlith y grŵp bregus yma. Mae goffod symud o'ch cartref wedi tân yn gallu peri lot o ofid i llawer o bobl ac yn debygol o danseilio unrhyw iechyd meddwl. Mae tân lleia gallu chwarae ar meddwl llawer ohonom ni, ond mae'n wath i'r henoed a'r cleifion salwch meddwl. Mae ymchwil yn dangos bod llawer o bobl, yn wedig y bobl hŷn, byth yn dychwelyd i'w cartref wedi tân ac yna yn golli annibyniaeth am byth. Roedd ymraddwyr tân yn rhoi gymaint o gefnogaeth ac yn ystod y cyfnod hyfforddiant a mentora. Pan basies i'r assessment, roedd ni'n teimlo bod fi wedi ennill sgil achub bywyd i wedi gwir. Ond i byth yn teimlo bod fi wrth yn hun, a os oedd achos yn un cemlaeth, o'n i'n gallu rhoi galwad i'r mentor, a ni'n gallu siarad iddo fe, a ni'n gallu siarad am biti'r pethau, trafod a wedyn, os oedd eisiau wedyn, o'n i'n gallu trefnadu mewn mas i weld y cleifion gyda'r mentor. O Delyth wedi gofyn i fi bod part o'r prosiect. Ar y dechrau, fi ddim yn siŵr beth i meddwl o biti fe, ond ar ôl siarad â Delyth dros yr wythnosau diwetha, fi wedi gweld mae pethau, dyle pethau bod yn well yn y tŷ na beth maen nhw. Fi'n teimlo'n saffach yn y tŷ nawr. Fi'n credu fi wedi bod yn neud pethau o dydd i dydd, a wedyn dim sylweddoli mae pethau wedi... Mae rhaid i fi symud rai o'r pethau neu wneud rhywbeth ymwyniaeth. Dim ond symud pethau tyma bach neu gyd, a wedyn dim risg tân. Wel, y pethau bwys o drws. Fi ddim yn mynd mas drwy drws y cefen nawr. Fe rai fi delio ar... Os bydd tân, mae rhaid fi mas rhyw ffordd. I helpu ni ddeall y problemau mae'r pobl yn gwynebu, mae'r ymladdwyr tân yn nawr yn dilyn cwrs cymorth cyntaf iechyd meddwl. Mae'n dda iawn mae'r dynion tân yn mynd ar y cwrs iechyd meddwl hyn i cael
syniad pwy ffordd mae pobl fel fi yr anxiety a popeth sydd gyda ni, y ffordd ni'n byw. Newydd ddechrau mae'r prosiect yma, ond fe fydd yr archwiliadau yn dod yn rhan annatod o bob cynllun gofal ym maes gofal iechyd meddwl, ac fe fydd technoleg wybodaeth wrth gwrs yn golygu lot llai o waith papur. Bydd gwe lyfr yn cael ei roi i bob ymarferydd. Bydd holiadur wedyn yn cael ei lanw mewn ac i anfon yn syth at y Gwasanaeth Tân ac aros ar y system gyfrifiadurol nes iddo fe gael ei ddiweddaru neu nes bod angen y wybodaeth ar alwad 999. Os yw'r claf yn gwneud galwad 999, bydd y wybodaeth rwy eisoes wedi darparu'r Gwasanaeth Tân yn ymddangos lan ar yr injan dan. A bydd yr ymladdwyr sy'n galw yn y tŷ yn gwybod er enghraifft fod Joe Blogs, pwy sy'n dioddef o agrophobia, yn cysgu yn ystafell lan llofft yn y cefn. So bydd nhw'n gwybod y pethau hyn i gyd, a mae hyn yn ffordd effeithiol iawn o wella diogelwch personol a helpu gwasanaeth arall a safio bywyd. Achos mae Delys wedi bod yn y tŷ a mae'n gweld y ffordd fi'n byw, mae Delys yn gwybod fi'n cysgu lawr llawr. Os bydd rhywbeth yn digwydd a bydd rhaid cael y brigad dan mas, bydd nhw'n gwybod lawr llawr fi, dim lan llofft. Bydd hwnna'n helpu nhw. Fi'n lwcus iawn i fod rhan o'r prosiect. Mae'n bwysig bod pobl yn saff yn eu cartrefi. Mae'r prosiect yma eisoes wedi profi yn llwyddiant ysgubol yn Sir Benfro, ond gorau pogynta y geithau ledu i weddill Cymru. Mae'r gwaith yn sicr yn effeithiol ac yn bownd o leddfu meddyliau aelodau mwyaf bregus i'n cymunedau. Ond y bwysicach na hynny, y mae'n siŵr o achub bywydau.